Bom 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 bom. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. İki kafadarla birlikte. Bugün sizlerle nasıl yapılır videosu çekeceğiz. Gördüğünüz üzere nasıl yapılır videosunu çekme map'imdeyim. Bu map'i kaç saat uğraşıp da yapmıştım. Ve karşılığını alacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız şeyin adı 3x3'lük slime bloğu kapısı. Evet, 3x3'lük slime bloğu kapısı yapacağız bugün. Hadi videoya geçelim abi. Öncelikle lazım olan şeylerden biri tabii ki de slime bloğu. Sonra slime bloğunun kayacağı bir şey, yani bedrock. Sonra ne alsam diye düşünüyorum. Kapı kolu, yapışkanlı piston. Sonra ne lazım? Bir de iğneleyici. Bu kadar değil mi? Aynen bu kadar. Ben bir de şey alacağım, kuvars bile almamıza gerek yok. Ben sadece bazen çok uğraşıyorum, o yüzden aldım. Neyse, öncelikle yapıyorsunuz. Sonra 1 2 3 1 2 3 3'e 3'lük böyle koyuyorsunuz. Sonra buraya bunu böyle ve böyle koyuyorsunuz. Buraya bunu sona kadar getiriyorsunuz. Bunu bir kere basıyorsunuz. Sonra buraya bunu koyuyorsunuz. Buraya kadar şöyle 2 kere açıyorsunuz ve son olarak da şuraya da şunu böyle koyuyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Hop hop. Tamam. Sonraki şunu şöyle koyayım, şöyle yapayım. Sonra böyle yapıyorsunuz ve burayı böyle kapatıyorsunuz, gözükmesin. Buraya bunu koyuyorsunuz. Buralar böyle gözükmesin diye şöyle yapıyorsunuz. Ve sonra tek işlemimiz kolu çekmek. Çekiyoruz. Gördüğünüz üzere. Yani işlem bu kadar arkadaşlar. Hatta ben burayı böyle süsleyeyim. Haydi süslemeye geçelim abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bye bye.